الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Kays bin Mason Ansari adlı bir sahabi idi radıyallahu anh. Bazı rivayetlerde kendisinin adı Kays
dahi beyan edilmiştir. Adı Ansar'ın kabilesi Banu Zureyk ile alakası vardı. Annesinin adı Anisa binte Kays idi. Babası Mesin bin Halid idi. Uhud ve Bedir gazvelerine katıldı. Bir kızı Ümmü Sa'd binte Kays idi. Vefat ettiği zaman evladı Medine'deydi. İkinci sahabi Hazreti Cübeyr bin İyaz'dır radıyallahu anh. Babasının adı Kays bin Halid idi. Bedir gazvesine katıldı. Alakası Hazret kabilesinin Banu Zureyk ile alakası vardı. Hazret Abdullah bin Muhammed dedi ki kendisinin adı Cübeyr bin İlyas idi. Ve başka bir rivayette kendisinin adı Cübeyr bin Kays dahi beyan edilmiştir. Hadislerde şöyle rivayet edilmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri üzerine el yazu billah bir Yahudi bir sihir yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun üzerine etkisi oldu. Rivayetlerde vardır. Bir taraş ve saçları sihir yaparak bir kuyuya attı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra onları oradan çıkardı. Sahih Buhari'nin şerhi Fethül Bari'de şöyle rivayet edilmiştir. O tarak ve saçlar Hazreti Cübeyr bin Kıyas onları çıkardık ve başka bir rivayete göre Hazreti Kays bin Mesin onları kuyudan çıkardı. Onun için bu her iki sahabinin zikrini ben birlikte yaptım. Bunlardan her kim bunları çıkardıysa bu pek önemli değil. Asıl önemli olan şudur ki acaba Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine bir sihrin etkisi oldu mu? Bunun gerçeği nedir? Bunun üzerine bizim düşüncelerimiz nedir? Bunu bilmemiz lazım. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zatı üzerine hangi yönden itiraz edilirse yahut insanlar itiraz ediyorlarsa kendisine onun cevabını biz vermeliyiz. Onun için ben onun biraz detaylarını beyan edeceğim. Cemaatin literatüründe mevcuttur. Bu sahabi, her iki sahabeyle alakalı olarak bugün bu izahatı beyan edilmiş olacak. Hz. Müslim Maud radıyallahu anhu Felek suresinin tefsirinin tanıtımında bu olaydanın zikrini beyan ederek beyan etti. Sure hakkında beyan ediyor. Bazı insanlar zannediyorlar ki Felek suresi ve Nas suresi son iki sure Mekke'de nazil oldu. Bazı kimseler bunlara medeni olduğunu beyan ediyorlar. Diyor ki şuna inanan kimseler vardır ki bu medenidir. Onların delili şudur ki sure ve onun sonradaki surenin alakası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hastalığı ile alakası vardır. Ki o hastada düşünüldü ki Yahudiler tarafından kendisine sihir yapılmıştır. O zaman bu iki sure nazil oldu ve Resulullah bunları okuyarak üfledi. Beyan ediyor. Öyle deniliyor. Müfessirler diyorlar ki bu olay Medine'de oldu. Onun için Felek ve Nas sureleri medenidirler. Her neyse tercih şuna verilmiştir ki her iki sure medenidir. Yani Medine'de nazil oldular. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki müfessirlerin bir delilidir bu. Tarihi şehadet değildir bu. Tabii ki bizim elimizde dahi öyle kesin bir delil yok ki ona isnaden diyelim ki bu Mekki bir suredir. Ancak ileri sürülen delil dahi boştur.
anlamsız bir delildir. İster Mekke'de olsun, yine de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalık anında bunu okuyarak kendisine üfleyebilirdi. Onun için yalnız üflemekle zannetmek ki bu Medine'de nazil oldu demek, bu delil doğru değildir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hastalanması ve insanların düşünmesi ki kendisine Yahudiler tarafından sihir yapılmıştır, bu olayı bazı kelimelerde beyan edilmiştir. O kelimeler şunlardır. Müslim Maud radıyallahu anh bu kelimeler yazmıştır surenin tanıtımında, beyan ederek yazmıştır bu kelimeleri. Diyor ki müfessirler Hz. Ayşe radıyallahu anha'nın rivayetini tercih ettiler. Onun için biz yalnız o rivayetin tercümesini yapacağız. Hz. Ayşe radıyallahu anha'dan rivayet edilmiştir. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine Yahudiler tarafından sihir yapıldı. Ve onun etkisi şuraya kadar oldu ki kendisi bazen zannederdi ki kendisi filan iş yaptı, halbuki o iş yapmamış olurdu. Bir gün yahut bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'ya dua etti. Sonra tekrar dua etti. Sonra tekrar dua etti. Sonra buyurdu ki ey Ayşe, Yüce Allah-u Teala'dan ben her ne dilediysem onu bana vermiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor ki ben arz ettim, ya Resulallah o nedir? Siz istediniz. Resulullah dedi ki Allah-u Teala size ne verdi? Dedi ki iki adam benim yanıma geldiler. İki kişi. Birisi benim başımın yanında oturdu ve öteki benim ayaklarımın onun yanında oturdu. Sonra başımın yanında oturan ayaktaki ayağa yakınan oturana dedi yahut galiba buyurdu ki Hazreti Ayşe diyor ki ayaklarının yanında oturan baş tarafında oturana muhatap olarak dedi ki bu adam yani Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ne hastalığı ne sancısı vardır, sıkıntısı vardır. Öteki cevap verdi ki sihir yapılmıştır. O dedi ki kim sihir yaptı? Cevap verdi ki Labid bin Asim Yahudi sihir yaptı. Ondan sonra dedi ki hangi şey üzerinde sihir yapıldı? Öteki cevap verdi ki bir hurma dalında vardır bu tarak ve saç. Öteki dedi ki nerededir? Dedi ki Yazid Irman'ın kuyundadır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a diyor ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondan sonra eshablarla birlikte o kuyuya gitti. Sonra geri döndü. Dedi ki ey Ayşe, Allah adına yemin ediyorum kuyunun suyu sanki kıpkırmızıydı, kına karıştırılmış gibi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh izah etmiştir. Anlaşılıyor ki Yahudilerde bir gelenek vardı ki birisine sihir yaptıkları zaman kına yahut ona benzer bir şeyi suya atarlardı. Şunu beyan etmek için, göstermek için ki bu sihir vasıtasıyla kızıllaştırılmıştır bu su. Kırmızılaştırılmıştır. Zahiri bir tedbir alırlardı sade insanları saptırmak için. Sonra dedi ki ve oranın hurmaları öyleydi nasıl ki şeytanların yani yılanların başlarıdır. Orada hurmaları yılanların başına benzetilmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha diyor ki ben dedim ya Resulallah siz üzerine hasta sihir yapılan şeyi niye ateşe vermediniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bana Allah-u Teala şifa verdi. Ben istemedim ki öyle bir şey yapayım ki onunla şer ortaya çıksın. Onun için ben emrettim ki bu eşyalar defnedilsin. Ve onun sonunda onlar defnedildiler. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetinde
Bu iki erkekten bahsedilmiştir. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiler. Anlaşılıyor ki onlar melekler idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gösterildi onlar. Eğer insanlar olsaydılar Hazreti Ayşe radıyallahu anha dahi onları görürdü. Diyor ki bu rivayet Hazreti Ayşe radıyallahu anha'dan beyan edilmiştir. Bunun yalnız şu kadar anlamı vardır ki Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e melekler vasıtasıyla haber verdi. Yahudiler size sihir yaptılar. Onun anlamı bu değil ki sihirin etkisi nasıl kabul ediliyorsa aynı şekilde Resulullah üzerinde etkisi dahi oldu Resulullah'a o sihirin. Sonra diyor ki kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların sihir eşyalarını ortaya çıkarak defin ettiler. Yahudiler zannettiler ki onların yaptıkları sihir batıl olmuştur, bitmiştir. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini sağlığa kavuşturdu. Özet şu ki Yahudiler inanıyorlardı ki onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sihir yaptılar. Onun için kuvvetli bir şekilde onların dikkati şuna çevrildi ki kendisi hastalandı. Diyor ki bu rivayetten Yahudilerin düşmanlığı ortaya çıkıyor. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı besliyorlardı. Şu dahi açık izah ediliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın doğru peygamberiydi. Çünkü Allah-u Teala tarafından kendisine bütün o bilgiler verildi. Yahudilerin kendisi elinde yaptıkları haberler kendisine izah edildi. Onun için gaybten haber verilmesi ve Yahudilerin kendi maçlarında başarısız kalmaları kendisinin doğru peygamber olduğunun açık bir delilidir. Doğru delilidir. Kısacası Hz. Müslim radıyallahu ta'ala bir netice çıkarmıştır. Gerçekte odur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine Yahudiler sihir yaptılar. Kendi kafalarına göre ancak onun bir etkisi olmadı. Ve hastalık ve unutkanlık hastalığı vardı. Yahut herhangi hastalığı varsa onun başka sebepler olabilir. Ancak Allah-u Teala Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Yahudilerin bu işleminden haberi verdi Resulullah'a. Zahir manada dahi zannettiler ki bir sihir yaptı. Onu dahi başarısız kıldırdı. Ve Yahudiler kendi hastalığını görerek kendi düşüncelerine memnun oluyorlardı. Yahut meşhur ettiler. Ya konuşuyorlardı ki bizim sihirimizin etkisidir. Ki bu hastalık devam ediyor. Onun gerçeği apaçık oldu. Sonra bizim literatürümüzde Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh'ın bir makalesi var. Bu konu üzerinde detaylı olarak tarihi ve bilgisel tartışma yapılmıştır bu makalede ve daha izah ediyor bu olayı. Yazıyor Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazıyor. Tarihi hatta hadislerde beyan edilmiştir ki Hudeybiye anlaşmasından sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine el-Yazu billah bir defa bir Yahudi adlı bir münafık adı Lebib bin Asım idi. O sihir yaptı Resulullah üzerine el-Yazu billah. Bu sihir şöyle yapıldı ki bir tarakta saçlar bağlanarak bir kuyuya atıldı ve deniliyor diyor Hazreti Mirza Beşir Ahmed. El-Yazu billah kendisi bu sihire de uzun zaman müptela kaldı. Meşhur ettiler. Bu arada kendisi çok defa üzgün kalırdı. Ve çok dua ederdi üzülerek. Ve bu durumun belli bir durumu şöyleydi ki o günlerde kendisi çok unutkanlık hastalığına tutuldu. Unutuyordu. Hatta bazen düşünüyordu ki ben iş yaptım filan iş fakat halbuki o iş yapmamış olurdu. Yahut bazen şöyle düşünürdü ki ben filan hanımın evine gittim halbuki onun evine gitmemiş olurdu. Detaylarını beyan ediyor ki unutmamak lazım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu şuydu. İslami buyruğa göre kendi hanımlarının sırasını koydurdu. Her sırasına göre her akşam hanımın evine giderek hal hatır sorardı ve ondan sonra sırası olan hanımın evine giderdi. Üstteki rivayette buna işaret edilmiştir. Her neyse rivayet üzerine devam ediyor. Sonunda bir rüya neticesinde Allah-u Teala bu fitnenin gerçeğini kendisine anlattı. Vesaire vesaire, bu özettir. Daha önce de beyan edilmiştir. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'ın tefsirinde. Bu Buhari'nin rivayetidir. Bunun özetini beyan etmiştir Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh. Sonra kendisi yazıyor ve diyor ki bu tarih ve hadisin bazı kitaplarında rivayet edilen hadisin özetidir. Bu rivayetin önünde öyle hikayeler uydurulmuştur ki asıl gerçeği ortaya çıkarmak zordur. Öyle hikayeler yapılmıştır ki çok zor oldu ki nedir? Eğer bütün bu rivayetler kabul edilirse el-iyazu billah Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ve mukaddes vücudu öyle ispat ediliyor ki sanki el-iyazu billah kendisi zayıf bünyeli bir insan idi. Dünya işlerinde en azından kendisinin kötü düşmanları kendi sihirlerini kendisi üzerine yapabiliyorlardı. Ve istedikleri gibi yapabiliyorlardı. Ve kendisinin kötü isteklerinin merkezi halini getirerek kendisinin beynini yakalayabiliyorlardı. Bu el-iyazu billah kendi sihir üzerinde sihira mukabil kendisini çaresiz gibi görülürdü. Bu rivayet öyle beyan edilirse hadislerde ya tarihlerde beyan edildiği gibi netice o zaman bu çıkıyor. Bu tamamen yanlıştır. Bu olamaz. Ancak bu rivayetler hakkında akıllı ve menkuli bir şekilde eğer düşünülürse ve tam olarak araştırılırsa, bu rivayetler üzerinde araştırma yapılırsa açık beyan ediliyor ki bu tamamen hastalık vardı, unutkanlık hastalığı. Bedensel zaaf neticesinde belli bir müddet için buna yakalandı. Bundan sonra bunun neticesinde bazı düşmanlar istifade ederek meşhur ettiler ki biz el-iyazu billah Müslümanların peygamberi üzerine sihir yaptık. Ancak Allah-u Teala kendisine çarçabuk sağlığa kavuşturarak düşmanın yüzünü kararttı ve münafıkların yanlış propagandaları başarısız kaldı. Yerle bir oldu. Dünyada şeytan güçlerinin fatihi ve afdelur rusul, ondan daha üstün düşmanların başını ezen ne çıktı ne de gelecekte çıkacak. Onun hakkında öyle demek ki o bir Yahudi'nin şeytani sihirin halamet ondan etkilendi. Bu en kötü bir düşüncedir. Asla düşünülemez böyle. Ve bu yalnız bizim iddiamız değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu reddetmiştir. Bunun izahı bir hadiste vardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a arz etti. Ya Resulallah, acaba benimle şeytan vardır? Dedi ki evet. Hazreti Ayşe kendisi hakkında sordu. Benimle birlikte şeytan var. Resulullah dedi evet. Sordum, her insanın yanında bir şeytan olur? Dedik evet. Hayret ederek Hazreti Ayşe dedi ki ya Resulallah, sizinle birlikte dahi bir şeytan var mıdır? Dedik evet. Ancak Allah-u Teala bana üstünlük vermiştir şeytan üzerine. Hatta öyle ki benim şeytanım dahi Müslüman olmuştur. Bu açık buyruk olmasına rağmen insan düşünemez ki Yahudi kendi sihirine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce bir peygambere sihir yaptı. Bu denilebilir mi? Ve kendisi o sihirden etkilenerek hasta kaldı ve üzgün kaldı. Bu denilebilir mi? Yalancı kimseler hakkın önünde her çağda bu gibi planlar yaptılar yalancı. Ve aziz olan Allah, güçlü olan Allah bütün bu yalancıların
hilelerini ortaya çıkarmıştır. O diyor ki Kataballahu l'aglebanna ana ve Resulü. Allah-u Teala bunu yazmıştır. Mukadder kılmıştır. Ki her Resul zamanında ben ve benim Resulüm üstün çıkacağız ve hiçbir şeytani plan bizim önümüzde başarılı olmayacak. Bizim karşımızda. Diyor ki o zaman soru şudur. Bu olayın gerçeği nedir? Ki Sahih Buhari'de dahi Hazreti Ayşe radıyallahu anha tarafından beyan edilmiştir. Eğer bu olayın siyak ve sibak ve Yahudilerin alışkanlıklarını göz önünde bulundurursak bunun gerçeğini anlamak zor değildir. İlk olarak şunu bilmek lazım. Bu sihir anlaşma Hudeybiye anlaşmasından sonrakidir. Sabakat İbn Sa'd'da yazılıdır. Orada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir rüyaya binaen Ömre için Mekke'ye doğru teşrif buyurmaya niyetlendi. Fakat anlaştığı Kureyş mani oldular ve zahirde başarısız geri döndü. Bu zahiri başarısızlık öyle bir sadme idi ki kafirler ve münafıklar alay etmeye başladılar. Ancak bazı ihlas sahibi Müslümanlar, hatta bir hadiste vardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi üstün sahabiler dahi bu başarısızlık yüzünden sarsıldılar. Gelip geçici olarak. Buhari'de yazılıdır. Buhari'nin rivayeti vardır. Bu zayıf insanların iptilaya girmesi mümkün idi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tabiatı üzerinde çok etkisi vardı. Ve belli bir müddete kadar çok üzgün kaldı. Ve lazimen bunun etkisi sağlığı üzerinde dahi oldu. Ve kendisi Allah-u Teala'ya çok dua ederdi bu üzgünlük durumunda. Hadisin kelimeleri vardır. Da'a ve da'a da işaret edilmiştir. Dua etti. Ki bu anlaşma olayından sonra İslamiyet'in ilerlemesi de bir mani olmasın. Bu öyle bir duaydı ki Bedir meydanında Allah-u Teala tarafından başarı sözü vermesine rağmen düşmanın zahiri gücü görerek dedi ki Allahumma in tuhlik hazihil isabata la tubad fil ardı. Bu sebeplerden dolayı kendi hesapları ve hafızası etkilendi ve belli bir müddet için nisyan hastalığına yakalandı. Bazı rivayetlerde 2-4 gündür yahut 2 gündür rivayet edilmiştir. Yahut bir gün ve bir gece vardır. Fakat her neyse kaç gün ise belli bir etkisi oldu. Lazimen Hazreti Mirza Bişir Ahmet bu etki çıkarmıştır ki birkaç gün için idi. Ve bu sebepten dolayıydı bu üzgünlük vardı. Müslümanların imanların zaafından da korkuyordu. Bu beşeri bir zaaftır. Allah-u Teala'nın peygamberleri kadıyonlar müstesna değil. Yahudiler ve münafıklar bunu gördüler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugünlerde hastadır. Ve zuf dimağ vardır. Beyin zufu bedeni ve onun için alışkanlık olarak fitne olarak meşhur ettiler. Yazıbillah Resulullah'a Müslümanlar peygamberine sihir yaptılar ve bu nisyan o sihirin neticesidir. Ve eski alışkanlıklarına göre zahiri alamet olarak bir kuyuya bir tarak ve orada şeyleri attılar bir kuyuya. Resulullah bundan haber aldığı zaman bu fitneyi ortadan kaldırmak için Allah-u Teala'ya çok dua etti. Ve Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın buyurduğu gibi bu haberin gelmesi üzerine bir gün yahut bir gece dua etti, çok dua etti. Ve kendi Allah-u Teala'dan yardım diledi. Bu fitnenin kurucusunun ve onun sihrinin kendisini anlatsın. Ki o sihri yok edebilsin. Allah-u Teala
kendi dualarını kabul etti ve rüya vasıtasıyla kendisine asıl gerçeği ortaya çıkardı. Kur'an-ı Kerim'in usulü buyruğu وَلَا يُفْلِهُ السَّاهِرُ heso ata, yani peygamberlerin önüne hiçbir sahir hiçbir şekilde başarıya ulaşamaz. Hangi şekilde olursa olsun. Sonra Kur'an-ı Kerim'in bu kesin kararı varken يَقُولُ ظَالِمُونَ اِنْ تَتَّبِعُونَ اِلَّا رَجُلًا مَسْهُورًا يَقُولُ ظَالِمُونَ اِنْ تَتَّبِعُونَ اِلَّا رَجُلًا مَسْهُورًا. Yani zalim लोग derler ki siz ancak öyle bir insana tabisiniz ki sihir zededir o. Sihir yapılmıştır ona. Kafirler aynısını dediler. Sonra bu hadisin kelimeleri ve beyanatın ve Arap'ın deyimlerini düşünerek Buhari'nin bu rivayeti hikaye anil gayr olarak kabul edilecek. Burada zahir de anlamı şudur ki zahir kelam eden kendisi tarafından konuşur. Fakat murad şu olur ki diğer insanlar böyle diyorlar. Ötekinin sözü beyan edilir. Böylece bu rivayetin anlamı şu oluyor ki Hz. Ayşe radıyallahu anha rivayet eder. Bir seferinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine sihir yapıldı. Yani düşmanlar meşhur ettiler ki kendisine sihir yaptık. Hz. Ayşe kendisi demedi. Tercümesi şu olacak. Düşmanlar meşhur ettiler ki kendisine sihir yapılmıştır. O günlerde Resulullah bazen düşünürdü ki filan iş yaptı, halbuki yapmamış olurdu. Ve başka bir rivayet vardır. Bazen düşünürdü ki filan hanımın yanıma gittim, halbuki onun evine gitmemiş olurdu. O günlerde Hazreti Ayşe'nin bir izahatına göre bir gün benim evimdeydi ve üzgün olarak Allah-u Teala'ya dua ederdi. Bu duadan sonra bana dedi ki ey Ayşe, sen biliyor musun? Allah-u Teala bana söyledi. Ben kendisine sorduğum şey arz ettim, ya Resulallah o nedir? Buyurdu ki rüyada iki adam benim yanıma geldi yahut keşfen bana geldiler. Onlardan birisi benim başımın yanında oturdu, öteki ayaklarımın yanında oturdu. Sonra onlardan birisi ötekine sordu, bu adamın ne hastalığı vardır? Hz. Mirza Beşir Ahmet diyor ki bu konuşma tarzı dahi hikayet anil gayb'tir. Yani başkası tarafından konuşmak gibi bir şeydir. Ona işaret eder. Sonra aynı uzun bu söz daha önce beyan edilmiştir. Anlam şudur ki filan Yahudi sihir yaptı ve onun etkisi vardır. Bunlar öyle derler. Sonra Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki bu keşiften yahut bu rüyadan sonra bazı eshaplara kuyunun yanına gitti ve onu muayene yaptı. Bunun üzerine orada hurmalar vardı, bir kuyu vardı. Sonra Hazreti Ayşe'nin yanına geri döndü ve buyurdu ki Ayşe, ben onu gördüm. O kuyunun suyu kına suyu gibiydi. Kıpkırmızı. Yahudilerin işi böyleydi. İnsanlar anlatmak için böyle kuyu kızartıyorlardı ve onun hurma ağaçları çirkin idi. Ben arz ettim ki ya Resulallah siz o tarağı niye dışarı çıkarıp attınız? Ya niye ateşe vermediniz? Dedi ki ben Allah-u Teala beni korudu. Bana şifa verdi. O zaman ben onu dışarı çıkararak insanlara niye onu meşhur edeyim? Ki zayıf insanlar sihire doğru boşu boşuna onların dikkati çekilecekti. Onun için o kuyu kapatılmıştır. Hz. Mirza Beşir Ahmet dedi ki unutmamak lazım hikaye anil gayr. Başkalar tarafından bir beyan edilir. Onun bu yolu Araplarda vardı bu yol. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bazı yerlerde bu kelam tarzını benimsemiştir. Bir yerde
cehennemdeki insanlara muhatap olarak Allah-u Teala diyor ki zuk innaka antal azizul karim. Ey cehenneme konulan şahıs, Allah-u Teala bu azabını tat. Şüphesiz sen büyük kerem sahibi ve uysal bir kimseysin. Burada murad bu değil ki eliyazu billah Allah-u Teala cehennemdekilere kerem sahibi olduğunu beyan ediyor. Hikayet anil gayr olarak beyan edilmiştir. Ey insan ve onun dostları ve kendisini onurlu zannediyordunuz dünyada. Kötü iş yaptıktan sonra biz onurluyuz diyordunuz. Şimdi Allah-u Teala'nın ateş azabını bunu çakın, tadın. Aynı dahi bu rüyada iki rüya ve iki melek aynı yola girdiler. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu rüyada onları gördü. Onlar dediler ki bu adama sihir yapılmıştır. Murad bu değil ki bizce sihir yapılmıştır. Murad şuydu ki insanlar diyorlar ki ona sihir yapılmıştır. Ve rüyanın asıl gayesi başka bir şey değildi ki bu habisler bir şeyleri kuyuya gizlediler ve onun vasıtasıyla kendi insanlarını aldatıyorlardı, meşhur ediyorlardı. Münafıklarda söz yayıyorlardı. Allah-u Teala onu kendi Resulüne açsın ki onun sözde sihir yok edilsin. Aynısı yaşandı. Ve onların sihirin aleti yere gömüldü ve kuyu dahi kapatıldı ve onun neticesinde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ki insanlar bu gibi yaramazlık yaparak sade mizacı insanları aldatmak istiyorlar. Bu dahi zahil oldu. Ve bu Allah-u Teala'nın verdiği bu söz kuvvetli bir şekilde tamamlandı ki la yuflehu sahiru heso ata. Sahir hangi yola girerse girsin Allah'ın peygamberinin önünde asla başarıya ulaşamaz. Kısacası bu hadisten şunlar ispat ediliyor. Bir ki Hudeybiye anlaşmasından sonra taban Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzgün idi ve birçok dünyadaki eviyle ilgili işleri unutuyordu. İkincisi bu hastalığını görerek Yahudiler ve münafıklar onlar daima bu gibi şeylerin peşinde olurlardı. İslam ve Resulullah'ın adını kötüye çıkarıyorlardı. Onlar gizli bir propaganda yaptılar ve dediler ki aliyazu billah biz Müslümanların peygamberine sihir yaptık. Onların bu sihiri öyleydi. Nasıl ki onlar Gazva-i Beni Mustalık'ta Hazreti Ayşe radıyallahu anha'nın geri kalması yüzünden Hazreti Ayşe'nin adını kötüye çıkardılar. Ve böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını karartmaya çalıştılar. Üçüncüsü şu ki bu sözde sihirin zahiri alameti olarak sade insanlar aldatılabilsin. Bu habis fıtrat insanlar bir Yahudi nesilli bir münafık vasıtasıyla kendi yollarına göre bir tarağa bazı saçlar atarak bir kuyuya attılar ve orada Resulullah konuştular ve Resulullah daha da üzüldü. Düşündüğünüz şu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine ızdırap ile dua etti. Ya Rabbi bu fitneyi yok et ve onun gerçeğini bana anlat ki o fitneyi ben izale edeyim ve sade insanları ben koruyabileyim. Duası kabul edildi. Beşincisi şu ki Resulullah Teala'nın duaları kabul oldu ve Labid bin Asim'in planı ortaya çıktı. Resulullah bazı ashablarla birlikte kuyuya gitti ve o kuyuya yerle defnetti. Hatta kuyuyu dahi kapattı ki bir şey baki kalmasın. Sonra bu soru var ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın yüce bir peygamberiydi. Hatta efdelur rusul ve hatamun nebiyyin idi. Kendisi nasıl nisyan hastalığına yakalandı. Zahirde peygamberin görevlerine rahne olabilirdi. Bunun cevabını unutmamak lazım. Her peygamberin iki durumu vardır. Birisi bakımından Allah-u Teala'nın peygamberi olur, Resulü olur ve o Allah-u Teala'nın kelamı ile müşerref olur ve din konusunda kendi tabirlerine hoca olur.
ve onlar için üsve olur, örnek olur. Ve ikinci yön bakımından insanlardan bir insan olur ve bütün beşeri lavazimler ve tabi tehlikelerin arkasında olur diğer insanlar gibi. Aynı onun için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhatap olarak buyurdu ki kul innama ana başarun mislukum yuha ileyya. Yani ey Resul, sen insanlara de ki ben sizin gibi bir insanım ve bütün yasalara tabiyim diğer insanlar gibi. Şüphesiz ben Allah-u Teala'nın bir Resulüyüm ve Allah Teala tarafından mahlukatın hidayeti için vahiy ve ilham bana veriliyor. Bana verilmiştir. Bunun tefsili tercümesidir. Burada peygamberlerin iki durumu beyan edilmiştir açık olarak. Bir cihetten diğer insanlardan üstün tutulmuşlardır ve diğer yönden diğer insanlardan ayrı olmadıkları beyan edilmiştir. Onun için birisi zanneder ki peygamberler beşeri lavazimler ve insanın tabi tehlikelerden daha üstün olurlar. O yalancıdır. Şüphesiz peygamberler dahi aynı şekilde hastalanırlar. Nasıl ki diğer insanlar gibi. Malaria hastalığı, tifo hastalığı. Hazreti Mirza Bişir Ahmet radıyallahu anh diyor ki arada şunu da unutmamak lazım. Zahiri alametler. Hadis ve tarihlerde onlardan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tifo hastalığıyla vefat etti. Sonra sildik, nezle, baş ağrısı, üzgünlük, nisyan ve birçok beşeri hastalıklar, yaralanma, bütün bunlara Resulullah ve diğer peygamberler yakalanabilirler. Allah-u Teala istisnai olarak birisini korursa, bir hastalıktan korursa, başka ona söz verirse. Şimdi burada birisi zannederse ki Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında der ki sanukuriuka felâ tansa, biz size öyle bir talimat vereceğiz ki sen onu unutmayacaksın. O zaman niye nisyan hastalığına yakalandı? Buna cevaben bir şekilde hatırlamak lazım. Bu yalnız Kur'an vahiy ile ilgilidir. Genel değil ve murad şudur ki ey Resul, biz size ümmet-i hidayeti için bir vahiy indireceğiz. Sen onu unutmayacaksın. Ve biz kıyamete kadar onu koruyacağız. Genel günlük işler ve dünyadaki işler yahut dini amellerin zahiri merasim konusunda bu söz değildir asla. Hadisten ispat edilmiştir ki birçok seferinde beşeri levazım bakımından unutuyordu. Hatta hadiste şöyle vardır. Bazen namaz kılarken rekatların sayısını unuturdu ve insanların hatırlatması üzerinde hatırladı. Buhari ve Müslim'de hadis mevcuttur. Birçok seferde unutuyordu. Hadiste Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi hakkında bizzat kendisi söylemiştir. İnnama ana başarım ansa kama tansavna faiza nasito fazakkiruni. Ben dahi sizin gibi bir insanım ve siz arada bir unutuyorsunuz, ben de unutuyorum. Onun için eğer bir konuda ben unutursam bana hatırlatın. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arada bir genel olarak unutuyordu. Aynı şekilde Hudeybiye anlaşmasından sonra hastalık olarak nisyan hastalığına kapalandı. Bu sihir ile ilgili rivayetlerde ile alakalı olarak bazı geçen ulemalar dahi beyan ettiler. Mesela Allame Mazeri beyan ediyor. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğru üzerinde birçok delil vardır. Kendi mucizeleri dahi kendisinin doğruluğunu gösterir. Fakat dünyadaki işler için Allah Resulullah gelmemişti. Onunla alakalı olarak bu hastalık zannedilecek. İnsan nasıl diğer hastalıklarla yakalanıyor. Ama Allame İbnül Kasar diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu nisyan hastalığına yakalandı. Bu hastalıklardan biri hastaydı. Hadisin islerinden anlaşılıyor ki Allah-u Teala bana şifa verdi. Özet şu ki
Hudeybiye anlaşmasından sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu durumu ki düşmanlar onu sihir dediler. Asla sihir neticesi değildi. Durumdan dolayı unutkanlık hastalığı vardı. Bazı fitneciler onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zat aleyhinde propaganda vasıtası haline getirdiler. Kur'an-ı Kerim'in peygamberler üzerinde sihirleri yok ediyor, reddediyor. Aklı insani onu kabul etmez. Hadisin kelimeleri bunu reddederler, yalanlarlar. Bu uyduruluyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstün makamı sihir hikayesini yok ediyor. Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şundan dahi bahsetmiştir. Bu faydadan boş olmayacak ki Hz. Halife Sani, ikinci halife radıyallahu anh o zaman yaşıyordu. Onun rivayeti vardır. O rivayete göre Sirat-ül Mehdi'nin birinci kısmında vardı. Bir defa bir mutasab bir Hindu Gujarat'tan idi. Kadiyan'a geldi. Ve teveccüh ilmi yani hipnotizm yani sihirin çok uzmanıydı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisine gelerek kendisine gizli bir şekilde teveccüh yapmaya başladı ki kendisi kötü işler yapsın. İnsanları için alay haline getirsin. Fakat kendisi üzerine teveccüh yapmaya başladı ve sonra çığlık atarak oradan kaçtı ve sorduk niye sordular ne oldu sana? Dedi ki ben Mirza Bey üzerinde teveccüh yaptım. Öyle gördüm ki benim önümde bir arslan vardır bana saldıracak. Ben ondan korkarak kaçtım. Diyor ki hadim yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Resulullah'ın hadimiydi. Onun makamı budur. Allah-u Teala onun üzerinde sihir etkisinin olmasına izin vermedi. Onun için Efendi hakkında yani Resulullah hakkında düşünmek ki el-Yazu Billah Yahudi'nin sihrine yakalandı. Bu nasıl kabul edilebilir? Sonunda zamanın hakemi ve adeli bu konuda ne buyurmuştur onu okuyacağım. Bütün bu detay izahlardan daha üstündür. Adamın birisi kendi meclisinde sordu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde kafirler sihir yaptılar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki sihir dahi şeytandan olur. Resuller ve peygamberlerin şanı olmuyor ki onun üzerinde etki olabilsin sihirin. Onları görerek sihir kaçıyor. Allah-u Teala der ki la yuflihu sahiru hesu ata. Bakın Hz. Musa önünde dahi sihir vardı. Sonunda Musa üstün çıktı mı çıkmadı mı? Bu tamamen yanlıştır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önünde sihir üstün çıktı. Biz onu asla kabul edemeyiz. Göz kapatarak Buhari ve Müslim'i kabul etmek bizim mesleğimize aykırıdır. Akıl dahi bunu kabul edemez. Öyle yüce peygambere sihir yapılsın. Öyle şeyler ki onun sihirin etkisiyle maazallah Resulullah'ın hafızası yok oldu, şu oldu ve bu oldu asla doğru olamaz. Sonra diyor ki anlaşılıyor ki habis adamın birisi kendisi tarafından bunları meşhur etti. Biz hadislere edep gösteriyoruz fakat bir hadis Kur'an'a aleyhinde olursa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ısmati üzerinde olursa biz ona inanamayız. Şurada o zaman hadis derleme zamanı vardı. Hadis derleyenler düşünerek bunları yazdılar. Ancak tam olarak dikkat edemediler. Bütün dikkatlerine rağmen o derleme zamanıydı. Şimdi düşünme zamanı vardır. Düşünün ve derinlemesine inceleyin. Eğer Resulullah'ın ismeti aleyhinde ise o reddedilmeye değerdir o hadis. Yahut onun başka bir izahatı vardı. Hz. Mirza Beşir Ahmet yahut ikinci halife radıyallahu anh'ın yaptığı gibi. Sonra Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki peygamberlerin eserlerini, durumlarını derlemek sevap işidir. Onların sözlerini derlemek iyidir. Ancak bu kaydedir ki derleyen
dikkatli bir şekilde dikkat edemezler. Şimdi her insan kendi aklını kullansın. İnansınlar ve inanılmayacak şeyleri terk etsinler. Öyle bir şey ki maazallah Resulullah üzerinde sihir oldu, bu inanla iman yok olur. Allah-u Teala der ki iz yekulu zalimuna in tattabeuna illa raculan mashura. Zalim insanlar derler ki siz yalnız öyle bir insana tabisiniz ki o sihir zededir. Bunun üzerinde sihir yapılmıştır. Öyle şeyler diyenler zalimdirler. Müslüman değil. Bu imansız ve zalimlerin sözüdür ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde el-iyazu billah sihirin etkisi oldu. Düşünmüyorlar. El-iyazu billah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durumu bu ise o zaman ümmet nerede olacak? O zaman o gark oldu demek ki. Anlamıyorum ki insanlara ne oldu? Bir masum peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden şeytan onun üzerine etki göremiyorlardı. Onun hakkında bu çirkin kelimeler kullanıyorlar. Elhamdülillah bir zamanın imamına inanarak Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamını, mertebesini dahi tanıyanlardanız. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellem inneke hamidun mecid. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر